Í dag ætla ég að nýta flugu sem eftir Óskar Björgvinsson, heimasætan. Fluga sem hefur verið mikið notuð í mörg ár hérna á Íslandi í mörgum útgáfum, bæði sem straumfluga og einnig sem púpa. Frábær fluga í sjógenginn fisk, sjóbirting, sjóbleikju til dæmis, en virkar líka á staðbundnu fisk að sjálfsögðu. Útgáfan sem ég ætla að nýta í dag er svona sú útgáfa heimasætinu sem ég er búinn að vera að leika mér með síðustu ár. Virka vel. Þessi litir, bleikur, appelsínugulur og hvítur koma allir fram í þessari útgáfu að sjálfsögðu. Og svo gerum við svona eitthvað smá vesen hérna með hausinn, límum augu og eitthvað. En höfum ágjör af því þegar þar að kemur. Ég kom með krókivæsinn frá Arex. Þetta er þessi klassíski NS118. Þetta er stærð númer 6. Og ég ætla að nýta þessa flugu með Nanosilk frá Semperfry. Ég set enga þyngingu á fluguna. Það er að sjálfsögðu eitthvað sem ykkur er algjörlega frjálst að gera. Ég hef svona verið að reyna að venja mig á það í gegnum svona undanfarin ára að nota frekar óþyngdar flugur og nota þá kannski intermediate línu eða sökkenda eða eitthvað slíkt. Nú allavega fyrsta efnið, það er sama efni og við notum sem sagt sama efnið í skeggið og skottið. Þetta er kraftför og alveg hel appelsínugulur eins og þið sjáið. Kraftför er þannig gerður að það eru svona hár sem eru hérna eins og þið sjáið og svo er svona undirfeldur hérna, svona nánast eins og þetta væri náttúrulegt efni sem þetta er náttúrulega alls ekki. En ég ætla að nota þennan undirfeld hvoru tveggja í skottið og skeggið á flugunni. Ég klippi bara eitt góðan gaur hérna af kraftförunum, kraftfeldinum allavega og tek hérna löngu hárin úr. Stend ég eftir með hérna eins og þið sjáið. Töluvert af undirfeld og þessi undirfeldur þetta er svona aðeins öðruvísi heldur en eins og við værum með dýrheyr eða einhvað slíkt. Undirfeldurinn á þessu það eru nákvæmlega sömu hár og þessi löngu, þau eru ekkert mýkri eða neitt svoleiðis, þau eru bara styttri. Og þegar ég er svona þokkalega sáttur, læt ég vaða og festi þetta niður. Stilli þetta af. Ef mér finnst þetta eitthvað aðeins og mikið þá plokka ég svona aðeins til. Ægilega fínt. Nú og að því við erum með Nanosilk og kraftför, gerviefni á gerviefni, þá er ekki vitlaust að setja smá sapp. Það er ekki að vera mikið, bara svona aðeins til að tryggja þetta. Og til að klára skottið þá setjum við smá diskó. Þetta er bara perlu flasabú og við gerum þetta á eins einfaldan máta og mögulegt er. Setjum einn legg okkar megin og hinn legginn hinum megin. Svona. Nú vængurinn, það er Sonker, öskurbleikur, það er eina sem dugir að sjálfsögðu. Og eins og ég sjáu hérna aftan, eða ég vonaði sjáu það, þá er ég búinn að klippa svona spís hérna á rúskinnið. Hjálpa svona aðeins við hreyfinguna á skottinu. Ekkert lykilatriði en ágætt að venja sig á það. Og eins og alltaf þegar ég vinn með Sonker, þá bleiti ég hárin sitt hvoru megin við punktinn sem ég ætla að hnýta niður og splitta þeim svona aðeins til að gefa mér örlítið meiri séns á að vinna með þau.
Set síðan einn vafning til að stilla af, kíki hvað að gerast hérna og set síðan nokkra þéttingsfasta. Smá lakk á þráðinn og svo fyrir við yfir þetta. Svona. Vír. Ég er með gylltan vír. Þessi er frá UTC. Hvaða vír sem er passar í þetta verkefni. Það er ágætt að hafa það í huga þegar við festum vírin niður og eins þegar við festum skeggið og songkeruna eftir að skilja eftir hérna fyrir aftan augað nokkra millimetra. Hjálpar okkur svona aðeins að ganga betur frá hausnum á flugunni og hann verður svona aðeins snyrtilegri fyrir vikið heldur en ef við erum alltaf að tróða öllu efninu hérna beint fyrir aftan augað. Svona, nú búkurinn, við ætlum að gera hann úr hvítidöbbi, þetta er æsdöbb frá Hairline. Má að sjálfsögðu vera floss eða í rauninni hvað sem er. Skiptir ekki öllu máli en æsdöbbið er svona með svona smá glimmer í og gefur kannski mögulega vekur einhverja meiri athygli. Og þegar ég döbba svona búk þá byrja ég yfirleitt fremst fyrir aftan augað, fer eina netta umferð aftur og aðra jafn netta fram. Kemur svona í veg fyrir, eða á að koma í veg fyrir að það safnist of mikið upp á einum stað. Eins og alltaf setjum bara lítið í einu. Svona. Festum vírinn niður. Og slítum við í burtu. Nú vængurinn. Þetta er bara klassískur songkervængur, ekkert flókið við hann. Það er eiginlega svona spurning hvort við setjum vænginn eða skeggi fyrst. Og ég er alveg spáð að setja skeggi fyrst. Já, ég held að það sé betra. Og það er bara sama efni á áðan. Klippi út góðan brúsk af efni. Plokka svo löngu hárin úr. Skeggi má alveg vera svolítið efnismikið. Það er ekkert vera. Svona.
Passa að það rúlli ekki út á hliðina þegar við festum það niður. Við viljum hafa það bara beint undir króknum. Svona. Þá það vængurinn. Og með þessar sonkerflugur þegar við hnýtum niður vænginn, þá ekki vitlaust að í staðinn fyrir að hnýta akkurat hérna, að taka nokkur hár hérna fyrir framan punktinn sem við ætlum að hnýta niður og hnýta þau niður líka. Kemur svona aðeins fallegri prófíl á fluguna. Tryggjum við þetta bara vel niður. Svona lítur ansi vel út, þó ég segi sjálfur frá. Nú ætlum við að undirbúa hausinn. Flugan hnýtt, við ætlum ekki að hnýta neitt meira efni á hana. En til að undirbúa hausinn þá er ágætt að byggja upp smá base hérna af þræði. Svona. Lítur bara þokkalega út. Ok, þá það augun og ég með bara svona 3D augun. Þessi eru 3 mm, held ég alveg örugglega, frekar en 4. Þetta fá þetta í öllum litum að sjálfsögðu. Áður en ég set augun, fyrst að ég er með hvítan þráð, þá er ágætt að líta hann aðeins. Kemur svona aðeins betur út ef að hausinn er svartur. Hérna væri að sjálfsögðu hægt sleppa þessum augum, setja bara jafnvel kraga úr bleikum sonker og enda þetta bara á snyrtilegum haus. Það er að sjálfsögðu hægt og veiðir eflaust ekkert minna, bara svo það sé tekið fram. Áður en ég festi augun, tekið smá sapp. Tylli auganu á. Og leyfi því að þóta. Þegar ég er svona þokkalega sáttur við að hitta augað, hversu fast það er orðið, þá fer ég bara hinum megin. Og þetta er sjálfsagt hægt að gera, það er sjálfsagt hægt að gera bæði augun í einu. En mér finnst þetta öruggara.
Þetta þokkalegt. Og leyfum við hinnu að þarna. Og þegar þetta allt orðið svona þokkalega þurrt, þannig að þetta fari ekki á eitthvað flug ef við erum að vesennast í þessu, þá klárum við þetta bara með UV. Og ég byrja vanalega á þunnu. Þetta Þinnmann frá Gulf. Byrja bara á þunnu lími og byrja alltaf að setja hérna á milli augnanna. Byggja þetta aðeins upp. Og svo undir. Svona. Síðasta skrefið, eins og alltaf þegar allavega ég með UV, það að setja smá lakk yfir það. Tryggir þetta aðeins betur og hausinn endist. Auðvitað getur að koma fyrir að hann brotni og augu detta af og annað, en það getur líka gerst með tungsten augu, þau geta brotnað. Þetta allt saman háð meðferð og öðru. Allavega, heimasetta eftir Óskar Björgvinsson. Klár og heldur betur tilbúin í bóksið. Takk fyrir mig.